Aing tabege mah teh puji-pujian syukur seksi ama.
Puji Tuhata, Marite Bukede nomor 522, ayat sada doa seterusnya, Uhud papungu pelian, sada A, sada B, tuha perluan rasional huria. Bahasan patai amen padihita salutna patani naga besong dahan parningo ana naik nitu hata yang adene yang buk el bidu sada 1 ayat 10 sada tahunnya ada ayat tono 1 ada habis tindang ini
Dalam bahasa Indonesia, Kisah Para Rasul 1 ayat 6 sampai 11. Tongonom ma di dok disi tapai huti-hut ma di bagasar rohata. Las disukun akan napungi ma ibana akanin nama. Pajongjonggomo ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang ro dihamui uboto taun na manang obasna. Nabi Nuhul niamai guru di huasona sabing. Alai jalo muna do hagogon nitod di perbadia. Nasonggop tuhamu. Gabis tidangi kumahamu di Jerusalem. Dot di sadok Judea. Dot di Samaria. Saat ro di ujung nitanon. Jadi dung di dok songoni. Tarhicat maibana di panut noti nasida. Dongi di holipi obunima ibana sia jolo ni mata nasida. Tina tinuluton nasida dope ibana na lau itu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang. Aka nama dok. O hamu halak Galilea. Aha masya jongjok kamu mamerengi dopa gijang. Anggo Jesusi na tarhicat sia labung muna tubano gijangi. Narodo ibana sogot. Songon nani idamuna ibana lau dopak tubano gijangi. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ. Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah dua orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke sorga meninggalkan kamu akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke sorga." Demikian pembacaan firman Tuhan. Kurian itu hata Yesus Kristus di tonga-tongan yaka perngolota ketika manusia diciptakan Tuhan, maka Tuhan menciptakan manusia itu dengan memberikan akal budi atau pikiran, otak, logika yang harus dipergunakan manusia untuk mencari kehidupannya dan yang menjadi kebahagiaan hidupnya. Ditopa hita marpakilalaan, ditopa hita marpikiran. Dileho do utok-utok asa marhite isiani gabebo hita laho madalani aka ari-ari ngoluta. Itu sebabnya Tuhan tidak menciptakan manusia seperti robot. Manangdang ditopa debatajol mai seperti komputer yang sudah dirakit sedemikian rupa tidak akan mampu melebihi daripada itu. Ala ditopa hita jolma marpikiran, marpakilalaan, marparniangguan, mempunyai akal budi, mempunyai perasaan. Ala nido bandagabi dok di bagasang uluta, kita diberikan kebebasan kehendak nang tu dia kita, nang ahado nang sejal otak, apa yang mau kita capai ke masa depan kita, apa yang mau kita raih, dan mau kemana kita, itu tergantung pada kita. Alanido songo kalak batak macetak kas di doko di tonga-tonga ni ngoluna ima artano marga di lehon natoras tua kenakot ima parbinotoan. Menyekolahkan anak-anak sampai ke jenjang yang lebih tinggi. Dengan maksud, dengan keinginan ketika seorang anak berpengetahuan, berpendidikan yang tinggi, maka dia akan dapat menjalani kehidupan dengan lebih baik.
Ala di situasi na songonima ala macarikot perbinotoan, macarikot memakai utok-utok. Sehingga kita sering dalam kehidupan kita terlalu mengandalkan logika kita. Terlalu mengandalkan pikiran kita sehingga kita lupa dengan campur tangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Dan mampu hita lau makilalahon majalo. Di mata ringo tu sakap ni debata molo say hola logikat tado natapak. Mengetahui kehendak Tuhan itu harus dengan iman percaya kita. Ketika seseorang dikatakan dia beriman, dia percaya kepada Tuhan, maka secara tidak langsung dia pasrah kepada tuntunan tangan Tuhan. Tapi sekaligus juga dia melakukan yang menjadi bagiannya. Turpuk dihita di bagasa pertikiata perpenguatan wang peringotan hana naik ni tuhata Yesus Kristus subhanu gijang ima nasian ulaun ni apostel kisah para rasul. Buku ulaun ni apostel dokdo ima buku Lukas do. Alaniaha ima barita nauli na sinuruan si Lukas ima na mabaritahon taringot tu ima baga-baga taringot tu Tuhan Yesus saha tuna hehe ibana sian hamatean. Alai di dok do muse ima di suraton ibana do muse. Molo doko disi molo tajaha nunga sidung niya kubain ale Teopilus barita na parjoleta ringo tu salutu laun dohot poda na pinukan ni Yesus sahat rodia ari haicatna dung jolo di pati ibana marhiti to di porbadia aka apostel na pinili. Imana di barita nauli tukas. Ala di surat mamuse ima ditiki proses ima laho tarhicat ibana tuban wagijang hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang. Dohot aka ulaun ni aka apostel sisian ni Yesus tung majalo todi. Disitakas di dokon ima dung hehe Tuhan Yesus sian hamatean siap banua toru mulak mangolu ibana di dokdo di bagasan opak puluari di patuduho di patari daun ibana do dirina tuaka si tuan natorop. Dia menampakkan diri kepada orang banyak sebanyak 10 kali. Dan tubuh yang dia nyatakan itu adalah tubuh yang lama tetapi juga sudah dibalik dengan tubuh yang baru. Alanyaha sonel kunai nunga boy ibana masuk tu ruangan kubilut na ditiki marpungu akasisian na terhuci pintu tertutup tetapi dia masuk. Aitiki sohehe dope Tuhan Yesus dan boy ibana masuk tu ruangan molo tersorda dopit. Hidup banda gabi molo tado kenuang tabereng tajaha buku tay di situ tak kasih bahan dung pehehe Tuhan Yesus baru pe dipakai goar kan Kristus. Anggotiki hehe dope Tuhan Yesus tay do Yesus anak ni Jolmai. Anak ni Debata, anak ni Daud. Paling idok ketu ibana ima rabbi guru. Alai dung hehe ibana siya kematian didok ibana do ima Tuhan Yesus Kristus. Karena apa? Karena dia sudah mengalahkan maut, dosa dan iblis. Kematian yang kekal itu sudah dia kalahkan. Sehingga dalam kehidupan orang percaya kepada Yesus ada kehidupan yang kekal. Oh alak Israel akasi tuan natorop akasi siana. Ima nagabe ima si bocirin turpuk tadi baga seperti kiatan waing didok marisi laos disidok sukun akab napungima ibana akanin nama pajongjongommu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel alai nin nama madok
dang ro dihamui uboto taonna manang obasna nabi Nuhul nia may guri wasona sabing. Murid-murid orang banyak mencoba untuk mengingatkan Yesus. Supaya dia ketika Yesus mengatakan bahwa roh Yohanes membaptis dengan air, aku akan membaptis kamu dengan roh. Itu berarti tempat atau saat, kesempatan, waktu untuk menegakkan kerajaan Yesus itu di dunia ini sudah dekat. Pajongjongomu nama HP. Pajongjongomu ma. Nomor 8, mereka menginginkan Yesus mendirikan kerajaannya, membebaskan mereka dari Romawi. Mengembalikan kejayaan Israel. Hidup pikiran ya kasih Tuhan nator. Itu pemikiran murid-murid Yesus. Alaniaha molo di pajongjong Yesus harajaon Israel musim mulak na pasti masong pangiduan ni anak ni Zebedeus imata kasudokon bay sada di siamumu sada di habirangmu. Mereka akan berkuasa. Mereka akan dihormati orang. Mereka akan bebas. Tapi harajau ni debata Nabi Nuhan ni Yesus Kristus pertibion dada harajau songon na idokonna imana di pikiran ni jolma. Kerajaan Allah bukan persoalan daerah kekuasaan, bukan persoalan pangkat jabatan kedudukan, tetapi kerajaan Allah adalah dalam menerima firman Tuhan sebagai kebenaran. Tupa dona sida ima na idokonna ima haroro ni Yesus tu pertibion dada hola tuhalak Israel. Tapi untuk selamat seluruh. Dakolak kalak Kristen na nang si paluaon ni Yesus. Alai ima sadok pertibion. Dala di partikiat tanuang di tangguru kamu. Dangadong ubotohi dan huason. Hanya Allah Bapa yang tahu. Papan. Alay ahama di dokod di tonga-tonga ni pernguluot tanwang. Anggo soporludo hape dadang taboto sa di harina ahadunan siluhudarota imana dokona di ayat walu. Alay jalo umuna doha gogon nito di perbadian na songgop tuhamu. Gabe sitidang iku mahamuna di Jerusalem, doho di sadok Judea, doho di Samaria, saat rodi itano. Kamu akan menerima Roh Kudus. Idona dipaingot ni Yesus tua kasisiana nang borhatamuna cian Jerusalem adorang sejalo hamudo pe ima di perbadia. 40 hari dung hehe ibana manaik Tuhan Yesus Kristus. Baru 10 hari nari dung manaik Tuhan Yesus. Manang 50 hari dung hehe ibana Roma tod badia. Asa saur nito. Dan dengan pemberian Roh Kudus kepada murid-murid, kepada orang-orang percaya, maka dia diingatkan menjadi saksi Kristus. Gabe sitidang ini Kristus tu sadok pertibion menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Ima lau mabaritaon taringo Tuhan naukehe Tuhata Yesus Kristus. Nang manaik ibana tu banu agijang. Jala di sido sana konai napatuluho di dokter tu kita bahwa kan Yesus kan cerita fiksi tetapi kisah nyata yang terjadi dia ima di dolok jadi. Ibereng aka sisianido jala ido banagabi dokon dong di nama tarhidat ibana roobu manutupi tetar halomong donasida nunga jongjong
dan Oh hamu hale Galilea, aha masa jongjok kamuna mamerengi do pak gijang, ahanggo Jesus sina tarhica sia labung muna tu bano gijangi, narodo ibana sogot, songon nanida muna ibana laho topak banua. Kamu akan melihat dia datang kembali. Nomor lapatan di si ima di dokdo, ima ada satu janji, ada satu kepastian. Yesus naik ke sorga, molo tapai huti hudo di dokdo, lau peau, tu bagas damang, lau paradehon, ingana do di hamu. Ima di harajau ni debata, di bagas ni damang. Roh doamu se. Itu sudah diberitahukan kepada murid-murid. Atik pesona konai barita haheheon dohot hana naik ni Tuhan Yesus. Dang siat dope tu pikiran niak kasisian situan natoro. Alanya mereka selalu memakai logika mereka dalam menerima semua apa yang dijanjikan dan apa yang dilakukan oleh Yesus dalam kehidupan bersama murid. Rodo ibana mus. Ibana roh. Alap akan apros. Kemudian itu atas Kristus ahadun nanang dohonon natu hita di partikiat tanuang di perpunguan parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus banu gijang na parjolo di pengok do tu hita ima asa di bagasa gulmi koluta tema hita makaposi makaporsiai taringo tuhata ni debata. Tantangan yang kita hadapi saat ini adalah banyaknya ajaran-ajaran yang bisa menggugah iman kita sehingga kita tidak lagi percaya kepada Yesus Kristus. Alanya say logika utok-utok dipakai nagabi dasar lahu mengatusi takap ni bata. Kita memakai logika kita untuk mencapai kebutuhan kita, keperluan kita. Tetapi ketika itu berhubungan dengan Tuhan, maka biarkan imanmu yang berbicara. Haporsiai ma hatai asa malua ho dohot pangisi di bagas. Bagaimana kita mempercayai, bagaimana kita beriman yang teguh kepada Tuhan. Dia adalah Yesus, Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Jalan kerajaan. Angadok. Asing. Alani unang ragu-ragu. Unang gabe bimbak kita di bagasa gulmin poluta. Hidupan na gabe say tarok ko di bagasa tangyang ta amin. Pos ni roha kepastian. Bukan insya Allah, bukan semoga, tetapi kepastian. Ngolu niya ka na persia, dan ngolu na ragu-ragu, dan ngolu na bimbang, tetapi ngolu na pasrah, dan dia melakukan segala kegiatannya, segala tugasnya dengan sebaik-baiknya, dan dia menyerahkan hasilnya kepada Tuhan. Dang holan nagabi pikiran na di pangasahon, napaduahon di dokdo disi, Yesus manegor mereka tentang waktu, jangan terlalu sibuk berdebat. Unang say lului, lo jauh mamikir-mikiri, partikian naga belalap. Ingat do pejo do amang padita siobing, John siobing, ima parjamita, say do terlalu sering kita dalam kehidupan kita hanya untuk memperbaiki. Sehingga tidak ada waktu kita untuk berbuat yang terbaik. Holan nalala pature-turehon, paululihon. Habis ono konai ikon sebagai halak Kristi kita ikut proaktif do kita berbuat baik, bukan hanya sekedar memperbaiki tetapi berbuat harus maju melangkah.
Jala iru na dok hita di baga seperti kita nuang di doko di si ima molo tajalo to di perbadia di doko gabe si tidangi ada tugas tanggung jawab yang harus kita emban dalam kehidupan kita selama kita hidup di dunia ini. Ima hamai ima di doko di si gabe si tidangi menjadi saksi Kristus. Menjadi saksi Kristus dang na gabe so na doko ni halak gabe holan namar saksi. Maka kata itu harus bukan. Tetapi menjadi saksi Kristus adalah dengan kehidupan kita, dengan perbuatan kita, dengan pekerjaan kita, dengan perkataan kita, tingkah laku kita setiap hari. Hidup banagabi siya Apostol Paulus idokdo daw songo saksi Kristus kita idokdo ay surat ni Kristus dohamu. Kamu adalah surat Kristus yang bisa dibaca oleh orang lain. Alan ido di ida halak do hita. Di parrohau kalat do parngoluota. Di dok do di sinakian gabe siti dangiku mahamuna di Yerusalem. Molo tadok konwang di Yerusalem di mana mereka berada. Tadok kemanuang ima di Bagasta. Di Yerusalem di Bagasta baru na paduahon ima di Judea di masyarakat sekitar kita. Napatuluhod di Samaria na iman na joko di Samaria adalah orang yang tidak menerima, yang menolak. Artinya lingkungan kita mungkin yang tidak sepaham dengan kita, yang tidak satu iman dengan kita. Baru di dok lamangerbang ibana satu ujung ni portipion. Bagaimana kita mau menjadi saksi ketika kita dalam kehidupan kita tidak mampu menunjukkan perbuatan-perbuatan baik kita. Tetapi kita harus ingat itu tidak akan mampu kita lakukan dari diri kita sendiri. Dari logika kita sendiri, dari kekuatan kita sendiri. Tetapi itu akan mampu kita lakukan ketika kita menerima Roh Kudus. Roh Kudus sudah kita terima ketika kita dibaptis. Ngadileho tuhita. Persoalan na jujutan. Kita kurung Roh Kudus. Kita kurung Tuhan Yesus Kristus. Kita kurung Allah Bapa hanya sebatas gereja. HP sona konai kantor tai. Jabut tai, ruangat tai, ulau tai, parkarijo tai, disido sasitongna gabe barita nauli kita. Di situ kita harus menyaksikan bahwa kita adalah pengikut Kristus. Sitidangi molidokon menjadi saksi, menjadi sitidangi, didokdo dia tahu persis. Aidang mungkin saksi naso boto, naso mamereng, naso marnida, naso mengalami. Mulu adong nerokon nas songoni, iman nerokon nas saksi palsu. Pergabus. Alay halak na mamereng takas ibana, di sila ibana boy makatidakon, kronologis ni si sude. Menjadi saksi Kristus berarti kita mau melihat dan mau mengerti dan mau mengalami bagaimana kehidupan Yesus Kristus di dunia ini. Bagaimana dia berkorban untuk orang banyak. Bagaimana dia mengampuni orang-orang yang bersalah kepada dia. Ikorradehita manirui. Idonairokonda gabe saksi Kristus menjadi sitidangi. Unang gabi si tidang higa gapita tu halak. Alanyaha partikiat tanuain jujuta doma bakita secara tidak langsung menjadi saksi-saksi palsu. Dengan WA, Instagram dan sebagainya, Facebook, adong ro barita, HP nungan yanda 10 tahun na salpui barita isebarhon wang muse lahu memicu halak ima gabe ang sona kunai aliran sumbu pendek boy gabe terpancing
Bodoh hita di baga seperti kiatan wain beredar nerokona bom HP sonadongi nang leleng doi. Hanya memicu supaya kita menjadi ribut, menjadi panas, ganas, berontak. HP sonadongi ngai di luas sita. Boy do hita di tonga-tonga ni bangsota yang minoritas idoko kalak Kristen alai aha do nanang berengota ada satu kelebihan dan satu pengakuan diberikan dunia. Indonesia juga memberikan itu kepada orang Kristen, aha termasuk Ima Arisa Darion. Hari ini, hari Kamis, semua diliburkan. Asa boy marlas ni roa hala Kristen marningot hana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Hala kapi boto do. Dunia mencatat kenaikan itu. Napa 2 tahun di luas dope ima sadok kita di bagasa ngoluta, di luas dope hita songo parkarejo hita, di luas dope hita ima libur hari Minggu asa mar Minggu do hita nian. Tahun-tahun 70-an, 80-an, 90-an, pesta kedua yang dilakukan dalam Pasca. Hapar ningotan asa sarun itu adu porbadia do Natal pesta paduahon di libur hodope. Itu sering disebut beliau libur fakultatif. Molo hala Kristen ibana didokon saya ibadah marminggu hami. Ya sisehod dosian instansi madokon dia berarti hadir dan absen ibana di sini. Ale aha mama banuang dang di babe libur fakultatif ala ni aha hala Kristen sadiri pedang makahalomohoni dang mangulahoni. Ay nga gabi oli dok bahwa na tu gareja terus. Hidupan nagabi molo pesta paduahon ihuriatan wain jujuta dihira ima hola pesta nilan siya doi. Ay bae pelibur sunaulo hita marsaur, sunaulo hita rotu gareja. Iluas do hita libur ari hananaik alai do konai boy gudang do nasorotu parmingguan. Nasorotu gareja lau marpungo marningot hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Buhado hita gabis didangi molo hita sadiri pe dang targahon. Hape halak didok hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Yang kalider taipi kan kalider umum pe badokan hari kenaikan Isa Almasih merah libur sude. Alai hita sadiri dang targahon bagaimana kita mau menjadi saksi Kristus. Di situ kita dipengok di bagasang uluta, di dok disinakian, kamu mampu melakukan itu ketika kamu menerima yaitu Roh Kudus. Naparpudi di dok dotu hita, molo marpesta hita, marningot hana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Apa yang mau kita lakukan selain menjadi saksi? Bohado hita laho maka tidak koni mangulahoni di dok do di si ima di dokon jangan tinggal diam. Pergilah, beritakanlah, lakukanlah. Unang saya lalap longang, unang saya holan heran takjub. Imada bagat nai, uli nai. Dakola sarisi, ala ikut sahat do hita bagat nai, uli nai. Malo nai Tuhata nama nopai. Harus sampai kepada pengenalan dan kemuliaan Tuhan. Hidup banagabi di tonga-tonga ni ngolute hita molo taulahon akau launa dinggan hidup banagabi say dokon dok masongon na dokon nai di Lukas 10 pito ay 10 naposo nasuhasia dohami itap napatut do nahulok kami adalah hamba-hamba yang tidak berguna, kami hanya melakukan yang patut kami lakukan. Ketika Anda sudah melakukan yang baik, ketika Anda sudah mencapai satu prestasi yang gemilang, ingatlah itu hanya sebatas tugas tanggung jawab yang diberikan kepada kita, belum lebih. Molo berjupe aka perhalado,
molo burjupe padita ayalana tugas nadoi. Molo burjupe ruas ni huria lahu manupaya akau lau di huria ala tugas nadoi ala niaha pasu-pasu ni debatana di jalu ibana songor ruas gabi pasahatonna lahu paraton harajaun debatah. Roh Kudus diterima oleh orang percaya, dia mampu menjadi saksi Kristus. Begitu besar pertolongan Tuhan, pengorbanan Tuhan dalam kehidupannya, maka dia akan senantiasa proaktif berbuat baik. Dan ketika Roh Kudus kita terima, maka hadameon, damai akan terjadi di dalam kehidupan kita. Mardame hita do dirita, mardame hita rapdot keluargata, mardame hita rapdot dongata. Gabe damema salhutna nadi portibion. Bagaimana kita di dalam kehidupan kita senantiasa berbuat baik, menjadi saksi Kristus, menjadi pemberita-pemberita kabar baik melalui tindakan kita, perbuatan kita, dimanapun apapun pekerjaanmu, apapun kegiatanmu. Bagaimana kita mau menjadi saksi Kristus. Menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Gabis tidang ini Kristus sado portibion alani di dokdo di si molo jalo muna do hagogon itu di perbadian na songgop tuhamu gabis tidang kumahamu. Mari menjadi saksi Kristus dengan proaktif berbuat baik. Unang lalap pita holan diaka persoalan. Unang lalap kita hanya dalam perdebatan-perdebatan. Tetapi proaktif berbuat baik. Sehingga dengan perbuatan-perbuatan baik kita dapat menyampaikan kabar baik bagi orang lain. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian mariho tutuale Tuhan apalah di bagasan obason. Namarlas ni roa rohami ro tutonga-tonga ni bagas corom. Marningot ima parningotan. Ana naik ni Tuhan Yesus Kristus banwa gijang dipengot todo hami tutuale Tuhan asa unang ragu-ragu hami asa unang lalap pami diaka nalau maniti ari alai naik kami tutuale Tuhan majalo to di perbadia nagabe magogoy kami laho gabis tidang ni Kristus nama buah barita nauli marhiti-hiti akka ulaw nami marhiti-hiti akka persoran nami marhiti-hiti akka pakuling nami asima roha mali Tuhan di pengot todo hami apala di bagasan obason nung ngabor hato tuban wagijang manaik ko tuban wagijang para dehon ingana di hami akan apursia diho jalan rodo homusiali Tuhan laho mangalap pami asa bono hami tu surga hasonangan ala ni tunga-tunga ni gulmin ingolu nami ima pay maroho li Tuhan mangangalap pami li Tuhan naik kami tutu li Tuhan di bagasa gulmin ingolu nami totong para dehon ima ngolu nami roha nami haporsion nami asa molo roho li Tuhan mangalap pami sa di hari pili Tuhan nung dapat muhami suhasurahan boy hami li Tuhan gabi di bagasan ngolu na badia li Tuhan laho buan nomu satu hapor pakirimun ningolu nami ima surgo hasonangan ng punaradem asi maruham li Tuhan sa pergugoy mahami salutna mamulus sudia kana masih di bagasan ngolu nami astong di bagasa kaporsian na togo lasong li Tuhan nang apala di bagasan basope tuara paston nami li Tuhan nang puji-pujian dot pangiduan nami tuara pam li Tuhan marhiti-hiti nang operasi hernia li Tuhan nang di jalan dengan nami li Tuhan natua Tuhan nami amang pasaribo boronay baho li Tuhan na di bagasan proses pemulihan apala di bagasan obason homatong li Tuhan na madongani homan li Tuhan na mamasumasu sudia li Tuhan si pangano sinumo dota kauba na di persolo na sida ga parhitia mula mga leon na haipason astong li Tuhan di bagasan haporsian na tugo li Tuhan na sida madalani aka ari-ari ni hatu Tuhan na sida susul li Tuhan nang opungedu na li Tuhan borsi marake li Tuhan na di bagasan proses pemulihan na sida totong maholi Tuhan na madongani na sida posdura namin li Tuhan ho na gaon na sida ho na manugo na sida pada mo aka songgot-songgot pada mo lituan ng aka hagaleon di pamatang lituasin na sida asa boel tua di bagasa las ni roha na sida madalani aka ringulo na sida secara subak kami tu hole Tuhan nang aka ruas ni huria malituan amanami tepe pasaribu amanami rudi sitoru selituan natongon litua di bagasan parubata dope lituan nang apal di bagasan obason ho matong lituan na madongani na sida ho na madaw ni lituhan aka parseto ni si pamatang na sila Tuhan leono muhay pason hamalumon
Tuhan tanggal maperseto ni si pematang nasida tarlu mo beli Tuhan nomu hai pason ni partodio di bagasa ngulu nasida asa margogo hamil tu nasida Tuhan madok di hagaleon nasida patar hagogomu asiro hamil Tuhan nang apala di bagasan no bason Tuhan paston namin nang akan ako na di bagasan aka persekolah di bagasan aka ujian nasida tu tiki-tiki na mangyut homa na mangukap parningotan nasida le Tuhan di aka persejaran nasida leotor di habisu kapistaran le Tuhan leotor turbadia mangule di bagasan rohani akan ako nami asa boleh Tuhan nasida mangadopi aka ujian nasida jala berhasil nasida nang tu tiki-tiki na mangyut pasu-pasu le Tuhan nang aka ruas ni huriama le Tuhan namasio le Tuhan nasida di aka pardongas saripeo di aka perkarejuan homa na patongot-tongot le Tuhan perjumpangan nasida dot aka ulaun nasida doho tirokap nito di nasida jala tutongan le Tuhan nasida marulo polop lama muji pasab guarmu susul le Tuhan nang aka namasio le Tuhan di pasu-pasu para nakon le tonga-tonga ni aka pardongas saripeo nasida homa tong le Tuhan napasato ni hobartulomo ni roham luas mali Tuhan nasida mangulaun aka ulo nasida jala homa tong le Tuhan nama masu-masu jadi hosa awo Tuhan siak kodo haruruan ni aka dana ke Tuhan silo lo musabing do le Tuhan parbuin ni bortian atong pasahat may diganup keluarga na setutong le Tuhan makirim siya dengan ni basam asirwam le Tuhan pasu-pasu manang saluhut na aka natoras ama ina lansia di tonga-tonga ni huriam diaka ulaun nasida na maragam le Tuhan pasu-pasu pargugoy le Tuhan nasida astong le Tuhan marhiras ni ruwa nasida mangulaun akolo nasida marhiras ni ruwa jala marhabisu nasida mamaken ang aka pasu-pasum asa marhiti-hiti aka pasu-pasum na di tonga-tonga ni akolo nasida boy sumarion akan dari tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni keluarga besar masyarakat nang di tonga-tonga ni huriam petutua le Tuhan asimaroham le Tuhan nang sudia ka program tonga-tonga ni huriam sehomatong le Tuhan na madongan ni hami paki hami salut na jal patulus sumali Tuhan ho bartulomo ni roham mangasan guarnak mu Tuhan Yesus Kristus na martangia kami tuho amen. Mare dehita las tapasat mapeliata himatu pusat dua tua perluan diakoni huria. Sorry.
Tatangya koma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na dibano gijang. Hodo haruan ni saluhut silalun na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatang masinan ilom mituhami. Pilihan nami tuho. Sejalum magabe uap naus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti. Aso parasyakan pilihan non. Pati bulon arajom di tonga-tonga uriam dot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang silalom mitu hami. Asalam girgirhay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristuan nami. Amen. Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu bano gijang nahudul di siamu ni debata hasanga pondota mulia umadi horo di saling lelengna namarlas ni ruado hamin waing alanong monako jala di pabakit debata ho gabi raja di atas saluhut alai gabi tumi boho siasa sude jala maruli goar asalopit salut ulunitot laho marsobat ho jala ganu pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanang dukapo dala tubano gijang gabi situani malipo na mangodio kami tu debata sepasu-pasu mahuriam na maringana dopedia sianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sepasau tu mabagabagam tu akan nasi suruammu leho tu nasida sahala do tagogo sia bano gijang asa marmulia guarmu di portibion seajari ma aka partohona di huriam asobar tulom ni roham aka aturan pamicangon dot panugunogunan ni aturon nasida di huriam segonggomi jala paretai mahuriam di tano batak do di portibion asalam rarat jala monang huriami leo kapistara sia banua gijang tu aka iduk nami tu aka padita guru doh tu aka situa asalam maraturan huriam di tanoon siapa jongjong karajom di bagasar rohanami asa marhiras ni rohai mangolodo at mangyutok ko pahot marwanami tuho asa watidako kami mangolong manang mate pehami hodo Tuhan nami sapayam mahatam dot dami di huriam asa wingot kami dadahas yang anon inganan nami ala di banua gijang di labung mido seramoti mana manggonggomi hami dohot raja do suruan na pinabakitna leo tu nasida apistara sia bano gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masaluhut perpunguan ni hala Kristen seho magabe dengan nasida jupa marpungu di gereja di persikolah nang di pedi bagas nabe selam lokang sia kami dosa dos sude na pasurato kami di hasyang anon asal malungu kami paimaon harorom mangalap pami tu labung ni amai amen ale amanami na di bano gijang saya pinarbadia maguarmu sa Roma harajonmu sesot malomen roham di bano tongon songon na di bano gijang leon matuhami sa hangoluan siapa hari sesa marusa nami son panisa nami di dosa nungan namar dosa tuhami unak kami tugon pangjunan palua mahami sian pangago sadame jalang pasu-pasu ya Tuhan debata ti pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako tu debata mabuina tuho jala asima rohana midaho di dopako tu debata mabuina tuho
Jala di pastor homada mena tutodim. Amen. Oras madihita salutna selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus banogijang ngoluta pelam manaik ma tu akau launa denggan Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita.